Rouzig, niverenn 258. C'hoari. Nag a vugale o vale dorn-ha-dorn. Pet anezho o deus tokoù ganto war o fenn ? Respont, nav. Troioù-kaer Rouzig. Da gousket. Petra ? Nav eur noz eo dija ? Dihun 'ta, Rouzig ! Poent eo mont da gousket ! C'hoari. Skoulmet eo ar sarpantoù-nij. Liv pep sarpant-nij hervez liv stammenn ar bugel a zo o terc'hel anezhañ. Istor. Gouel ar vugale e Bro-Japan. Testenn ha skeudenn Alice Armenio-Coïc. Hiziv on bet pedet da vont da ti Sora, ma mignon gwellañ. Eus Bro-Japan, e pennal ar bed eo eñ. E Breizh emañ o chom abaoe bloaz. P'on erruet en e liorzh em eus gwelet pesked liesliv o nijal en oabl, biskoazh kemend-all. Bannieloù int, stummet 'vel pesked, a lavar Sora, graet e vez koinobori anezho. Ar re vras eo an dud deut hag ar re vihan eo ar vugale. Ar c'horinobori a vez implijet bep bloaz da vare fest ar vugale e Bro-Japan, 'vel hiziv. Graet en deus unan eus ar pesked ur serr-lagad din. Ha bev int neuze ? Tostet omp evit sellet pishoc'h. Graet hon eus ur paz hag unan all ha plouf ! Kouezhet omp er poull-dour. Roet he deus mamm Sora pep a gimono deomp 'blam ma vamm gleb-teil. Tad Sora en deus roet deomp pouloudennadoù riz dous anvet mochi da vern-vin. P'eo deuet poent deomp kimiadiñ en deus roet Sora din ur pakad gant ma dilhad gleb hag ur mochi. A-raok reiñ ur pok din en deus lavaret chuchumuchu sell en da sac'h pa vi er gêr, ur souezhadenn zo ennañ. Ur wech erru e-barzh ma c'hambr em eus digoret ar pakad kevrinus. Braset eo ma daoulagad p'em eus gwelet ar pezh en doa lakaet Sora 'barzh ma sac'h. Dindan an dilhad gleb, etre daou vochi e voe ur skantenn vras, hini ar peskig en doa graet ur serr-lagad din. Ha neuze, bev e oa ar peskig ? Gallout a rez distagañ ar skritell evit kinklañ da gambr. C'hoari. Pet pesk melen a welez war ar skeudenn ? Respont. Tri. Rekipe. Onigiri. Petra 'po im ? Greun sezam, 200 gramm riz japanat, poar ha klouar. Ur volennad dour sall. Hilienn soja, delioù nori. Na zisoñjez ket gwalc'hiñ da zaouarn a-raok kregiñ ganti. Un. Gleb da zaouarn en dour sall. Sikour a raio ar riz da chom hep pegañ re. Dav, kemer un dornad riz ha mer anezhañ betek kaout stumm un tric'horn pe ur ront. Tri. Lak tammoù nori ha greun sezam evit ordremmoù loened pe tudennoù farsus. Gra 'vel ar skouerioù ma fell dit. Pevar. Gallout a rez soubañ anezho en hilienn soja. Menam. Ha setu prest an onigiri. C'hoari. Ur c'hi a zo kuzhet er skeudenn. Ha gwelet a rez 'na ? Tennañ a ra kalz ar c'heveled-mañ an eil d'egile. Ha kavout a ri an diforc'hioù etre an daou ? Ur c'hoariell ramzel zo da verzañ er gourmarc'had. Liamm ar pikoù evit goût petra eo. Ha liv anezhañ. Responchoù. Kuzhet eo ar c'hi a-dreñv ar boubellenn. Tri diforc'h a zo. Ar pikoù panez, hirder ar milginoù, lasoù ar botoù. Kont din 'ta, er park, Metig, Benoni. Kouignoù, Pluñvenn, Gouelan, C'hoarioù, Gwerzher, Ruzrer, Sac'had madigoù, Pigos, Brañsigell. Dit-te da gontañ ar pezh a c'hoarvez gant sikour ar gerioù a zo e-kichen. C'hoari. Peseurt blaz madigoù a gavez ar gwellañ ? Orañjez, regalis, frouezh ruz, sitroñs, chokolad, aval, sivi. Lak liv ar blaz a gavez ar gwellañ hag an hini a gavez ar fallañ. Oan-oan. Dañved du Enez Eusa. Ac'h, pegen heugus ! Chomet eo ar rod da straniñ war al leur, lous-brein eo. Bof, kaout a ran se lipous. Setu heuget on 'blam dit, mersi bras. Mammig, perak emañ Oan-Oan o tebriñ ur rod vrein ? Deomp pelloc'h. N'eo ket ken fall-se.